mirar al cielo, luego a la tierra, decir: hay un sueño que espera ser soñado. Un sueño espera ser soñado. La boca seca, no hay saliva. Alzar los ojos donde los gavilanes y los misiles, no, los ojos a ras de suelo, donde la hierba, entre la herrumbre, donde la hierba arde, verde y poderosa. He perdido las armas, he tirado el escudo. De entre todas las verdades elijo una sola, la caricia del sol en el tronco de mi alma calcinada. Sin continuidad, de un lugar a otro, un lugar es tiempo detenido, recuperar la hebra del comienzo, adelgazada, por la partida, no, por el tiempo que transcurre, dicen. Recuperarla, pronunciarla, sin continuidad, y ahora acudiendo con la hebra en la mano o en la boca según cómo, allí donde quedó, ensamblar, hacer nudo. Nudo no en realidad, pues no hay dos hebras, sino una, antigua, adelgazada. Recuperar la hebra allí donde las heces, las del comienzo, y el goteo incipiente del ojo. Pronunciarla. La saliva hace el resto. A eso llaman volver. Juegos de magia. Nada en mis manos, nada. En mis cuadernos, nada. En mis zapatos, nada. En el sombrero de mi madre, nada. En mis ojos, en mi casa, en el paisaje, entre las olas, nada. Bajo los bancos del parque, debajo de mi ropa empapada, entre las líneas que escribo, en las del diccionario de sánscrito, en la tinta que se escapa del bolígrafo. En mis palabras, nada. Nada sobre la nada que describo en 4 letras, porque todo lo que no cabe en ellas se ha agolpado en el centro de mi pecho y late y luego me devora con la voracidad de un animal hambriento, hasta que no queda nada de mí salvo esa nada que todo lo vomita, mis ojos, mis cuadernos, mi casa y el sombrero de mi madre, las 4 letras que le indican y el mismo latido feroz que me devora, pronunciando tu nombre, pronunciando tu nombre. Por pura pasión amo el amor que me consume, por pasión, por dolor de amar. El objeto siempre es lo de menos. No nos engañemos. La pasión no es el trayecto que nos guía hacia el otro, sino el vuelco sobre uno mismo, el vuelco hacia sí mismo. Por eso la sabiduría es indiferencia, la indiferencia ecuanimidad y la ecuanimidad calma. Por eso, y porque quiero vivir, decido observar en calma la pasión que sacude mi cuerpo y lo consume, en lograr cumplir con esta paradoja empeñado mi existencia. Sin embargo, no me fío de mí. Nada es permanente, menos lo es la palabra. Esto tampoco. No me fío, no te fíes de quien dice, de quien habla, de lo que se dice, de lo que dices, de lo que digo. No me fíes, no te fío. La lucidez es una chispa, un estado de conciencia en las multiplicadas estancias de la conciencia, o que hacen conciencia, las estancias que se alargan, se prolongan, se continúan, y así se le llama conciencia a aquella continuidad. No me fío. No te fíes de las estancias. Se estrechan, se acortan, se invaden, desaparecen. La lucidez es un instante entre estancias, ventanas en la mónada que, si permanece bajo la luz del foco, se hace estancia también ella y sufre las mismas convulsiones. Sin embargo, lo que intuyo ahora se borrará mañana, luego, ahora,
Apenas se haga pensamiento, conciencia, estancia. Atrapamos la sensación que invade las entrañas, muy abajo, muy adentro, muy homogénea. La atrapamos y la hacemos eso, sensación. La nombramos, la describimos, la perdemos. Ya no es ella, ya no es eso, ya no es. Aún está allí, pero no es lo que digo, lo es apenas, no es lo que oís, no es eso. No os fiéis, no me fíes, no te fío. De nuevo cae la tarde, mengua la luz. Los colores del otoño vienen del oeste, decía aquel poeta chino. El mundo está en mí, no me apartaré. Acojo los colores, el estío dentro de mi otoño, porque sé que no hay fin, que no habrá término. Todo comienza y termina en mí. Yo soy el infinito proyecto de mí misma. Por encima de mí me sobrevuelo. Aquí. Dime lo que he de hacer. Las palabras se agolpan. Dime algo, dice él. A mí me parece que no dejo de hablar. No obstante, cuando lo intento, dime, dice, oigo como un gemido, tan solo un gemido que arrastra el llanto. Dime lo que he de hacer. Llévame a donde me digan lo que he de hacer. Sus ojos, tus ojos, tus, sí, cálidos ojos lago, ojos aquí. Aquí como los niños y los idiotas. Por eso tus ojos, para quedarme, para seguir aquí, para aguardar aquí. ¿Aguardar qué? No importa, para aguardar. Ni dentro ni en superficie, aquí donde los niños y los pobres de mente, un aquí que se prolonga en tus ojos, sus ojos, para poder quedarme. Dime lo que he de hacer. Escribo, porque tal vez no hablo, no me sueltes. Dime, partir, quedar, querer, dejar de querer, dime lo que he de hacer, rituales, dime, no preguntes, dispón, dejar de querer, sin respuestas, sin voluntad, para estar aquí, más. Cuéntame una historia que no tenga final, que no tenga principio. No preguntes, dispón, partir, quedar, contar. No dejes de contar. Dime qué fue de mí. El muérdago se enreda en mis tobillos. Helechos y agavanzas me ciñen las caderas y un nenúfar se deshoja en el valle dócil de mis nalgas. Sobre la tierra húmeda me acuesto como un ojo que se cierra. Tienen mis muslos el sabor del humus en otoño. Y me hago raíz, vegetal crisálida aguardando la aurora. Sobre mis labios quietos, lentamente, desova una culebra. De la tierra ha surtido el fuego y en mis manos ha dado forma a los pájaros. He mentido. Al arder mis palabras parecían diamantes. He callado. Mi frente se quebró como un espejo. Escucha. Tú que ardes en la luz sin consumirte nunca, entre mi voz y el silencio, ¿quién quema, quién arrasa en mi cuerpo el lugar donde nazco cada día? Ayer cae la lluvia, mañana leopardos. Ayer nace mi padre, mañana nazco yo. Las niñas cantan amasando el barro en la ribera.
Como un felino el lago eriza su pelaje manchado y se estremece bajo la lluvia parda. Ayer nace mi padre, mañana nazco yo. Sonríes sobre el agua. Llevo acostada largo tiempo en la orilla. Mis pechos son colinas cubiertas de hoja seca. Levanto la cabeza y me contemplo. En mis muslos el vello a punto de ser vello. Me incorporo. La hierba a punto de ser hierba. Doy un paso y despierto al agua a punto de ser agua. Se asusta un ave negra a punto de ser ave, a punto de ser negra. Un resplandor me ciega. El bosque me contempla, a punto de ser bosque, a punto de ser tuya. He muerto y has repartido mis miembros sobre la tierra. Mi cuerpo fue simiente de frutas abundantes. De mis ojos nacieron granadas y de mi lengua los caquis. Sobre mi espalda sirvieron palmeras de dátiles. Crecieron piñas en mis muslos. De mis pechos bebieron las raíces de los cocoteros y de mi sexo brotaron los kiwis. Has velado mi sueño. Los hombres llenan de fruta sus cestas. Las mujeres alumbran a sus hijos sobre mis manos. Jainuwele ha danzado. El señor de los bosques la contempla. Conjuro para decir mentiras y construir verdades. Cita de Platón en la República 3. Si a alguien es lícito faltar a la verdad, será únicamente a los que gobiernan la ciudad, autorizados para hacerlo con respecto a sus enemigos y conciudadanos. Nadie más podrá hacerlo. Cuando cumplí 6 años, a cambio de su amor, mi madre me arrancó la terrible promesa de no mentir jamás. Así, igual que un soberano controla al pueblo al que gobierna, ella me dio la libertad que al necio se le otorga. Actuarás dentro del margen que yo mis leyes establecen. No había escapatoria. Su ministro de Asuntos Interiores tenía su despacho montado en mi conciencia. Yo la echaba de menos. Por eso no traicioné su confianza. Fui fiel a mi promesa. Pero también y con el tiempo quise ser fiel a mis instintos y extensiva se hizo la verdad al deseo que impulsaba mis actos. Creo que confundí el orden imperioso del deseo con el orden común de los estados, pues provoqué una guerra. Después del gran naufragio, ella me preguntó, ¿no podías acaso haber mentido? En ese instante, entonces, usurpé la corona. Ser libre no es un don, es una reconquista, y a menudo es preciso callar y conducir las palabras al cauce más amable. Es preciso callar para construir aquella historia que habrá de guardarse como un largo secreto del que nadie es testigo. Ser libre es cuidar de un misterio sobre el que el alma se moldea. Hay seres que comprenden temprano ese principio. Me produce ternura descubrir sus engaños y comprobar la paz que de ellos resulta. Admiro las mentiras bien trabadas, la coherencia del engarce, el arte dirigido hacia un fin me conmueve, la soledad de aquel que las inventa y consiente al imperio de su lógica. El que miente edifica el mundo que conviene para salvaguardar la ficción de los otros, la legítima ficción que necesitan contra la angustia de sentirse tan solos, sin leyes, sin verdades, sin ese amor que creen recibir a cambio de su alma.
Aprendo del que calla, del que miente y engaña, el fuego soterrado que aún gime en mi pecho. Aprendo a dirigir su lava en mis infiernos para el mejor gobierno de los mundos. Desde ahora mi mano es la que guía el fiel de la balanza. La verdad y su opuesto son las onzas que pongo en los platillos según el juego lo requiera. Conjuro para atravesar las arenas movedizas. Morir no es la cuestión, sino hundirse despacio en las arenas tibias de una ciénaga. La cuestión es el barro que se empeña en seguir la trayectoria habitual del aire al respirar. La cuestión es que algo, una mano, un ojo, siga agitándose en la superficie mientras el corazón desiste y se acomoda en el fondo. Morir no es la cuestión, sino saber atravesar la vida con la leve insistencia de los insectos que andan sobre el cieno, saber alimentarse de carroña, abrevarse en las aguas pútridas y ofrecer el espíritu que germina en lo sólido. Nadie es inocente. Todos lo somos, sin embargo. Y no concluirá la travesía mientras quede uno, tan solo uno, vadeando la arena movediza en busca de sí mismo. Importa aprender a mirar de reojo las nubes y ver cómo se forman las tormentas y cómo aclara luego el día. Importa ver el cielo tras las nubes, ese vacío en el que todos los cambios se organizan, ese vacío semejante a lo que somos bajo los sentimientos que nos mueven. En los cenegales se pudren los deseos que no cumplieron su destino, que es pasar como las nubes, sin dejar rastro. Atravesarlos solo puede hacerlo quien anda de vacío, sin tiempo, sin historia. No medirás la llama con palabras dictadas por la tribu. No pondrás nombre al fuego, no medirás su alcance. Todas las llamas son el mismo fuego. Mi cuerpo es una antorcha que alumbra los espantos que la razón construye en sus tinieblas. Hay que bajar al cuerpo, muy adentro, tocar el centro ardiente, abrirlo y propagar el gozo de la lava. No importa en qué caderas, en qué pecho resbale, no importa la estatura, el sexo o la materia, pues todos caminamos sobre la misma pira. No medirás la llama con palabras que encubren los viejos sentimientos de los hombres. Las lágrimas de Kali. Que nadie me mire, caerá fulminado. Que nadie se aproxime, que nadie me requiera, contestaré con el rayo, con la espada o el detonador de un arma mortífera. En mi parcela de universo yo soy Shiva, soy Kali, la destructora, no la cólera de Dios, no, sin cólera, sin rencor, sin venganza, sin justicia. Soy la gran destructora cuya furia no se aplaca. Mi mundo, el que yo he creado, desaparece entre las llamas que brotan de mis pies. Danzo descalza sobre mis enemigos. No pronunciéis mi nombre, cuidad de no pronunciarlo. La voz se os quebraría en la boca y escupiríais diamantes como si fuesen un volcán vuestras entrañas. Que nada se mueva. Todo lo que se agite se disolverá en su propio aleteo. No es justicia, no es némesis, es la pura soledad que se asume a sí misma y se quiere y respeta la voluntad de ser una sola, de ser única. Yo soy Kali, la destructora, la oscura, la del collar de calaveras, la bebedora de sangre, la solitaria.
La fuerza del universo es el sonido de mis armas y no hay perdón ni hay remordimiento, porque no hay ofensa ni ofendido, ni culpa ni culpable. Hay tan solo un mundo acumulado bajo las plantas de mis pies y no lamento el final desgraciado de algunos, ni el argumento que fue felizmente resuelto. No lamento el final de todas las historias, pues yo soy el principio y el fin de todas ellas. Yo soy Kali, la oscura, la terrible, la bella, la que construye el tiempo contando sus víctimas. Yo soy la que más tarde, al despuntar el día, contemplará los despojos humeantes de aquel mundo que fue suyo y llorará despacio, a escondidas de sí misma. Iniciación. Estoy creciendo de la nada. Mis ojos tantean la claridad difusa, mis manos se posan y tantean. Abro agujeros, mi cuerpo agujeros, en el cielo agujeros, tanteo las estrellas, agujeros que llueven y es dolor, y el dolor penetra, mi cuerpo tantea. El dolor, tal vez el gozo, indaga, descubre el mí. Mi boca dice: vuelvo sobre mí misma y tanteo. Es tanta la ceguera. Cierro los ojos, lo cierro todo. Y de repente me abro, veo lo que no hay. Veo, estoy creciendo de la nada. Intermedio. Entre una imagen tuya y otra imagen de ti, el mundo queda detenido, en suspenso, y mi vida es ese pájaro pegado al cable de alta tensión después de la descarga. Axis Mundi. Desciendo al cuerpo y veo la lombriz de mi espíritu alojada en mi vientre. Subo en espiral hacia el motor del mundo, huyendo del mareo, del mar de ser sola, tan sola entre las vísceras. Subo al latido, me alojo en su arritmia y descubro mi rostro de lombriz adherido a las válvulas y sigo ascendiendo en busca de una razón que diera sentido a mi existencia. Me deslizo en la tráquea, bloqueo las palabras, resbalo. Hay un agua viscosa tras los ojos, resbalo y se me pegan imágenes de un mundo apenas insinuado, y al llegar a la cúpula descubro que sus paredes lisas, transparentes, vacías, tienen la textura carnosa de mi vientre. He bajado al espíritu, he subido al instinto. La misma lombriz tensa, el eje que mantiene erguida mi cintura. El nombre que le ponga ahora será el tuyo, pero su nombre es el de aquellos que he amado, de aquellos que amaré. Es todo sin ninguno. El eje que mantiene erguida mi cintura me previene de ti, te crea a mi medida y asume el reto de ser muchos, de ser tantos, que da la impresión que no cabrá mi espíritu adentro de este cuerpo, que no cabrá este cuerpo adentro de mi espíritu. Por eso muero un poco cada vez que te nombro. Y sin nombrarte apenas alcanzo a definirme. Mi vientre es quien pronuncia las sílabas secretas que se inscriben arriba, en la cúpula. Mi existencia es señal de un fuego que arde eternamente en sí mismo. Conmigo, con mi ego a cuestas. Difícil convivencia. Hostigada, acosada por ese yo que viene del pasado. Reactualizaciones de un comportamiento, actos, gestos, respuestas reiteradas, todo ello formando conjunto y que me expresa, me representa. Pero no es cierto.
No hay ningún mí bajo la representación. No hay expresión de ningún yo. Hay gestos, hay repeticiones, hay pliegues. Pliegues en la carne, pliegues en el cuerpo, pliegues en la risa, pliegues en la recepción, pliegues bajo los golpes, pliegues bajo las caricias, pliegues. Pliegues que no pliegan ningún yo, solo pliegan. A veces se despliegan. Entonces es cuando dicen, has cambiado. ¿Quién cambia? Tan solo se ha desplegado un pliegue y el color, como el de las telas que han quedado expuestas, quietas y dobladas a la luz del sol, es distinto. Más claro tal vez, más ingenuo, más auténtica, te dicen, el color original. Solo es debido al uso. Los demás hacen el yo. Me hacen. Me hacen con sus ojos, me hacen con su juicio, con su conocimiento. Solo se conoce aquello que se repite. Conocer a alguien es haber asistido a sus repeticiones, haberle dado el tiempo necesario para la confección de un comportamiento, haberle dado el tiempo, haber vestido la nada con el tiempo, haberla mesurado, haber medido. Conocer a alguien es haberle tomado las medidas. Después de ser medido, el alguien es manejable. Y entonces, como resultado de aquella medición, se le otorga la investidura de su yo. Y tanto es el afán de la nada por ser algo, por saberse, que el alguien llega a creerse y de golpe adquiere una identidad, vestido hueco sobre la nada, sobre la energía neutra que toma forma, hueco que quiere saberse y adopta la vestidura y la convierte en templo. La fuerza se torna templo, lo invisible, visible en la duración. Dura lo que persiste en la mirada, aquello que permite la repetición del gesto, el impulso reiterado. No soy lo que presento, lo que represento, lo que se repite. No soy el mí que se yergue ante el otro, que le teme, le odia, le desea, le asedia o le rechaza. No soy los que dicen, no soy nada que pueda decirse. ¿Quién está hablando? ¿Quién dice yo no soy? Todo lo que puede decirse se repite. Yo no soy nada de lo que se repite, soy bajo todo lo que se repite, soy debajo tras aquello y tras el bajo y el tras de aquello. Yo no soy nada del mí, del tú, del yo que me hostiga cuando me lo creo, cuando me invisto, me revisto, me visto de lo que me corresponde. Yo soy la fuerza con sus pliegues, la fuerza que adopta una manera de plegarse. Persona le llamamos, y que a veces se despliega y se deja ver ante quien puede, quien sabe ver dentro de los pliegues. Kali se arranca los vestidos, Kali se despoja de los sentimientos, colores que matizan la energía, la multiplican, la diferencian, sentimientos, enlaces, hilos que forman red, relaciones entre nudos, universo. Los sentimientos afianzan el mí, lo confirma frente a otro. Despojada de los múltiples colores solo queda el brillo, la luz informe en la que nada puede verse, porque nada hay que pueda verse. Sin forma no hay ningún algo, ningún mí, ningún otro, nada. Sin sentimientos, la energía es pura neutralidad. Nadie ve, nadie sabe, nadie me ve sin mí, nadie me sabe sin mí. Yo me equivoco si lo digo, si digo que no me ven me equivoco. ¿Quién habrán de ver?
Yo soy la que dice yo más allá del mí, de las repeticiones, sin color, sin sentimientos. Me equivoco si me apena su ceguera, su ignorancia, me equivoco si me causa dolor o alegría. Comprendo entonces lo que aún no soy, sé lo que no llego a ser. Veo el pliegue en el que me cobijo, desde el que hablo. Si me despliego, la expansión aún se tiñe de una cierta tristeza, y esto es lo que me hace comprender que los hilos son fuertes. Oh, simplemente mi deseo de que el otro, los otros, entren en la danza, se desplieguen también y dejen de juzgar el mí que tanto me hostiga, que dejen de crearlo, que dejen de desenvolvérmelo, de tirarme a la cara el vestido para que me lo ponga y les sea más fácil relacionarse conmigo, les sea todo más fácil y así se lo crean. Que la desnudez no les avergüence, que no me avergüencen recluyéndome en el mí. El blanco. Me apuntaron a mí, pero cuando llegó el dardo no había nadie. O sí lo había. Yo acechaba detrás de un árbol. Vi algo caer. La ofrenda. Poner un marco a la ofensa. Bajo la herida, un cuenco. Recoger la sangre y bebérsela frente al cuadro, como ofrenda. Por los actos el yo busca afianzarse. Por los actos el yo es ofendido. Por los actos el daño. Por los actos el conocimiento. Nada de lo que se hace a ciegas es inútil para ver. Túnel oscuro, cartel norte, dentro cálido, fuera reloj en alto cuadrante, arriba chimeneas, hojas secas de sol apenas o de vez en cuando. Túnel, acabará consiste, sentir o constatar que algo acaba. El túnel es posible, mejor el frío fuera, dice alguien. Cartel azul y blanco, dentro malva, entran, todos es lo que se mueve en túnel a través, en su sitio, cada cual en su sitio pegado a él por un cable en su oído, sin túnel, casas alineadas, ramas secas, imagen también seca de mí, sin mí, nostalgia abajo, todo escapa, cemento gris, fachadas rectas, inhóspitas y de vuelta. El reloj, Etterbeek sin destello, la grúa verde y también anaranjada en las vías, piedras, hojas, escarcha en los tejados, cuadraditos de hierba, nieve escasa en los taludes, nostalgia. Ahora la tarde, cayendo dicen, no cae, tan solo entorpece, cuesta distinguir algo de otra cosa, salvo placas de nieve reluciendo, negra maraña sobre nubes, abajo allí donde la luz, en asientos vacíos otra luz, en el raíl derecho difícil distinguir, Grunendal, los caballos, y él con frío en las manos resoplando, dedos entumecidos, ríe, boca desdentada y gorra maloliente, habla sin entender a Dios, la risa gruesa salpicando a mi abuela que le riñe, su hermano alza los hombros, ríe de nuevo, gorra en la cabeza, sale por fin su olor tras él y pequeña respira, ahora muerto ya pasó, ya todos muertos ya pasó. La superficie no resiste. Huyo hacia adelante llevando el dolor cosido a los talones. Ninguna acequia en la que ahogarlo, ninguna huella en la que perderlo. Decido enfrentarlo como se enfrenta al cielo el desierto, a descubierto. Habré de perderme a mí, ya que en el mí se aloja todo dolor. Digo dolor para nombrarlo, exorcizarlo, y en el nombre me digo para exorcizar al mí.
Escribo el mí para que resbale hacia la página, pero se me pega a los dedos y no acierto a diluir en la tinta el llanto. A sacudidas me digo, a sacudidas la letra y luego. Contra lo irremediable me alzo el grito contra lo irremediable. Vago por el mundo dejando un rastro de gritos, cada saludo un grito, cada sonrisa un grito. Mi sonrisa oculta el primer grito del mundo, el único, el mismo, aquel que brota en el final cuando ya nada importa. Intrusa de mi mundo y del ajeno, no hallo lugar para el descanso. La fe de los comienzos, no. El perdón, no. Solo el balbuceo. La salvación, no. Solo el balbuceo. Después del grito, el balbuceo. Asolada, el balbuceo. Mis pasos doblándose hacia adentro. La mente desposeída de estrategias. Solo el balbuceo. Dolor, ni tan siquiera palabras sin sentido. No abro las cortinas, ninguna cortina, la habitación a oscuras. Málaga, Damasco, Delhi, en todas las ciudades la vida me es ajena. Todas las ventanas son la misma ventana. Todas las aceras reciben el mismo cuerpo. La misma soledad cayendo, excesiva. Morir es un exceso. Me excedo, balbuceo. Sigo alimentándome tan solo para poder decir el exceso. A contra vida, abajo, y a nadie que esté vivo ha de importarle lo que digo. No es más que un murmullo soterrado, apenas inquietante. Toda revelación ha de merecerse. Merecer. No se trata de merced concedida, ni tampoco de gracia divina. Merecer es haber hecho hueco. El sufrimiento abre hueco. El sufrimiento es la voluntad del mí, voluntad deseo, anegada. Por eso hace hueco. Libera el espacio donde la revelación adviene, donde puede advenir siempre, siempre que haya desocupación abajo. He comprendido el milagro. Vuelvo a la superficie. Ningún Dios me ampara. Algo crece dentro. Dentro del mí no. El mí está fuera. Hasta que me acostumbre. Hasta que me acostumbre y le haga partícipe. O hasta que él se haga partícipe por costumbre. El mí se acompasa en la costumbre y el compás, el vaivén, lo vuelve compacto. Entonces él se crece al margen del crecimiento interior y éste mengua. A veces se detiene. Hablo de nuevo de lo que no sé. O tal vez quiera saber para acostumbrarme y así se construya el mí sobre las cenizas del anterior, de los anteriores. Tal vez el sosiego sea tan solo el espacio otorgado para una nueva construcción. No obstante, me consta que hay caminos entre las almas, caminos que desconocen quienes, inconscientes, se activan en la superficie. Yo acudo allí y con gestos comunes hablo desde el dentro, paralelamente, gestos paralelos, lenguas superpuestas, correspondencias. A menudo solo respiro. Respirar es entonar y un alma acude. Y el universo retráctil halla una vía. Y es ello lo que actúa entonces, nadie sino ello. No existe el infinito,
El infinito es la sorpresa de los límites. Alguien constata su impotencia y luego la prolonga más allá de la imagen, en la idea, y nace el infinito. El infinito es el dolor de la razón que asalta nuestro cuerpo. No existe el infinito, pero sí el instante, abierto, atemporal, intenso, dilatado, sólido. En él un gesto se hace eterno. Un gesto es un trayecto y una encrucijada, un estuario, un delta de cuerpos que confluyen, más que trayecto, un punto, un estallido. Un gesto no es inicio ni término de nada, no hay voluntad en el gesto, sino impacto. Un gesto no se hace, acontece. Y cuando algo acontece, no hay escapatoria. Toda mirada tiene lugar en el destello, toda voz es un signo, toda palabra forma parte del mismo texto. Mejor no diga nada, sería inútil, ya ha pasado. Fue una chispa, un instante, aconteció. Yo acontecí en ese instante. ¿Puede que usted también lo hiciera? Suele ocurrir con los poemas, terminan condensándose las formas en nuestros ojos como el vaho sobre un cristal helado. Las formas con su herida. Pues quien construye el texto, elige el tono, el escenario, dispone perspectivas, inventa personajes, propone sus encuentros, les dicta los impulsos, pero la herida no. La herida nos precede. No inventamos la herida, venimos a ella y la reconocemos. Yo no soy inocente. ¿Lo es usted? La realidad está aquí, desplegada. Lo real acontece en lo abierto, infinito, incomparable. Pero el ansia de repetirnos instaura las verdades. Toda verdad repite lo inefable, toda idea desmiente lo que ocurre, pero las construimos por miedo a contemplar la enorme trama de aquello que acontece en cada instante. Todo lo que acontece se desborda y no estamos seguros del refugio. Bien pensado. Es posible que Platón no sea responsable de la historia. Delegamos con gusto, por miedo o por pereza, lo que más nos importa. Uno. Porque hay más. Más están fuera, fuera de la habitación, fuera de las demás habitaciones, fuera de la casa. La casa es demasiado grande. Se extienden cuando duermo, porque también hay muchas. Últimamente están deterioradas, húmedas, ciegas. Depende de los días, depende de las nubes, también de las imágenes. Sobre todo depende de los hilos. Partir es dar pasos fuera, fuera de la habitación. De la mente no hay hilo. Partir es dar pasos fuera de la habitación con el hilo, el mismo hilo. A veces se rompe el hilo porque es endeble o porque la otra habitación está oscura. Sin querer tiramos de él y se rompe. Entonces queda el silencio. Pero no hay silencio. No mientras se dice. No lo hay. Hay hilo. Otro hilo. La palabra silencio dentro. Dentro de uno. Uno. Permanece. ¿Permanecer?
La carne, herida, hay cicatriz. Y la mente, herida. ¿Herida? No, no hay herida. Si la hubiese, habría sangre. Hay cicatriz. Tampoco. Si hubiese cicatriz, sería evidente. No siempre se ven, dicen. Ciertas palabras se utilizan en vez de otras, dicen, cuando no hay palabras suficientes. Mejor cuando no hay cosa. La mente acusa sentimientos, segrega, hila. La mente no hay, solo hay hilo, saliva. La boca seca. No hay saliva, no la hay. Un hilo forma imagen, la imagen de un cuerpo blanco como todos los que han muerto. No lo he visto otros, a ese no, pero forma imagen. El hilo. Algo segrega. Hambre. Algo dice. Hambre. La sacia. Frío. Algo recuerda la palabra frío. No la siente, la obvia. Habrá que levantarse, aunque sin saber para qué, sin saber tampoco para qué, el para qué, levantarse y dar vueltas en esta habitación, o también cambiar de habitación, pero no, más seguro es quedarse aquí tecleando. Un teclado es algo conocido, tienen un sonido peculiar las teclas cuando se las pulsa. Quedar en lo reconocible. Quedar. Permanecer. Ya dije, permanecer. Ya pregunté. Quedar es permanecer por menos tiempo. Siempre se puede partir. Partir es dar pasos fuera. Fuera de la habitación. De la mente no. Mente, ya pregunté, y no hay. Hay hilo. Partir es dar pasos fuera de la habitación con el hilo. El mismo hilo. La palabra silencio dentro. Dentro de uno. Llegar a otro. Sin otro. Sin llegar a. No apretar los dientes. Soltar la presa. Sin. El cansancio. La sed. El pánico. Dentro. Fuera no se mueve. Dentro, pánico. Humedad que traspasa la casa a huesos. Entonces voy donde hay muchos, como si algo fuese cierto, como si algo cambiase y por eso fuese cierto. Entre otros, entre muchos. Cierto porque se mueve. Como si hubiese meta, si no se alcanza, no importa, mejor no alcanzar, como si, para que sea cierto. ¿Cierto? La hora estimada, la hora de llegada estimada, como si algo ocurriese por el movimiento, por el nombre que cambia, el del lugar. El de los ojos no. Los ojos siguen fijos en el rostro que no veo. Siguen mirando fuera. Yo nunca veo la mirada de mis ojos mirando fuera. El movimiento atrapando la atención, reteniéndola, guiándola. Llaman historia ese movimiento que retiene la atención. Cuando no hay movimiento fuera, la historia ocurre dentro. Puede haber muchas historias a partir de un solo movimiento. Entre todas devienen una situación. La situación es un nudo, a veces una madeja, pero siempre es un nudo. Algunos nudos retienen el pánico. Se produce en el silencio, antes del movimiento y también después. El pánico es un furor detenido. En un principio fue el pánico. Tuvo que serlo. Luego, el furor fue las formas, esas que el movimiento crea en razón de sus detenciones, de sus sacudidas.
Cuando el espacio entre las sacudidas se prolonga, decimos que alguien ha muerto. Entonces vuelve el pánico, o mejor dicho, se abre el pánico y el furor se detiene. Suele ocurrir también que, sostenido aún en movimiento, alguien caiga en la abertura del pánico. Es por efecto del vértigo que arrastra como un esfínter los bordes de la abertura. Su tiempo entonces queda detenido en el pánico. Por eso hago como si algo ocurriese. Ocurre al menos la historia, como si algo ocurriese. Un movimiento, una vez más, tal vez sirva para que haya historia y me la crea, lo justo para poder caer más adelante. El cansancio, de nuevo el cansancio, el esfuerzo por sobrevivir, reiterado. Observar las nubes, dentro, barrer, dentro. Elegir quedar. Toda nube lleva una trayectoria. Asumir la trayectoria. Imposible barrer todo siempre. Está el cansancio. Aunque también el de las trayectorias, de ver pasar las nubes. También ese cansancio. Entonces, por un momento, ahora, sin voluntad, y casi está bien, hasta pensar el estar bien y convertirlo en nube, en trayectoria. Sopesar, sentir, sentirse. Entonces el cansancio, el de sentirse otra vez. Elegir escribir para situarse en el punto de mira, concentrarse en el punto, decir punto, punto, escribirlo, escribirlo, escribimiento, imposible escribir el punto, el cansancio, decir cansancio, dejar de escribir. En superficie, para sobrevivir, para seguir viviendo sobre, aún, porque abajo no, en el dentro no hay, abajo es dolor, aún, abajo no llora. El llanto es el límite entre arriba y abajo. Abajo atónito dice lágrima y no entiende, es más que lágrima, llanto detenido por la caída oblicua. Entonces el rito, la mano a tientas con el óvalo, y el mí vuelve a decirse en el trazo conmovido, y el trazo conduce al mí más abajo del abajo, en el dentro donde a veces se detiene todo. Llegar a otro, hacer historia entre muchos o entre dos, cíclicamente en fechas señaladas por la endeblez del uno. Hacer historia, repetir. Atender a las hojas que vuelven a caer, estacionarse. Luego, entre dos, aspirar al sol. No hay sol, hay tan solo aspirar a verlo. Si lo hubiese, no habría el aspirar. Lo habría de otra carencia. En el hay nadie puede que nadie darse. Desbrozar de recuerdos la memoria antigua para hacer mundo con el hay, percibiendo el hay, mejor percibiendo lo que hay, sin el hay, percibiendo el lo, tampoco percibiendo apenas en ello, sin el ello. Eso vendrá más tarde, con la nueva memoria, con la tristeza también, la nueva tristeza. Volver a las palabras, creer en ellas, poco, solo un poco, lo bastante
como para salir a flote y coger aire y así poder aguantar luego en el fondo. Volver a las palabras con voluntad de sentido, boqueando, pez en la orilla común de los creyentes. Volver, decir superficie, escribirla. No, lector, no deslices tan rápido tus ojos por la página. Nada te obliga a terminar de leer este texto. Puedes dejarlo. Muchos lo habrán hecho antes de haber llegado a estas líneas. He dicho superficie. Vuelve atrás. Detente. Piénsalo. Piénsatelo. He escrito la palabra y estoy tratando de decirte algo que no acierta a decirse. Entonces digo impotencia. Tú sabes lo que es la impotencia. A buen seguro alguna vez la habrás sentido. Ahora te pido que despojes la impotencia de la palabra que la nombra y te quedes sintiéndola tan solo. ¿Lo consigues? Tal vez no sea para ti ahora tiempo de impotencia. Se deslizan tus ojos por los caracteres impresos y sientes cierto placer en esta redundancia de lo escrito. Los óvalos te tientan. Aproxímate, lector. Mira por este pequeño orificio. Adéntrate. Hay abismo. ¿Abismo? Hay vértigo. Repite entonces conmigo infinito. Di infinito. Repítelo. No dejes de decirlo hasta que pierda sentido la palabra infinito y te encuentres en el vértigo desprovisto de pértiga. Entonces di infinito. Pronúncialo. Pronúncialo de nuevo despacio, con voluntad de sentido, como al principio del mundo del poema. Para volver en superficie por un tiempo, para hacer el tiempo, brevemente. De pie, para que el río no suene, o no tanto. El río es un decir, el agua es de memoria, también el río de memoria, la memoria del agua, que corre, dicen. Correr es fluir, pero con patas o piernas es lo mismo, casi. Casi es importante. De hecho, lo más importante es el casi, para descompensar, para imperfeccionar y que algo se mueva, aunque luego el cansancio. De inmediato no, casi. El casi está bien, como una mordedura entre las piernas. El cómo también es importante, porque la mordedura no. Morder es de memoria, como el agua. Hace tiempo que no. De pie, boca cerrada, a veces abierta, cuando una mosca. Primero el quién, luego viene el cuándo. Peor el cuándo, o no es peor, es peligroso. El quién se ajusta con el cuándo y el temor sobreviene, el temor a perder, a perderse. Si al menos uno pudiese entonces agarrarse a otras manos, pero otras igualmente se agarran a un quién complicado en un cuándo, cada cual albergándolos. Así que mejor olvidar, acariciar el gato. De bruces, a su altura, disminuirse. Dejé el hilo fuera, para sentir el peso, para sopesar las losas agrietadas, el vermellón ajado de la tapicería, presencias. Puse en su sitio la mesa, me senté con los muertos. Fue una tarde apacible. Al salir entendí que el pretérito ha de usarse tan solo en el umbral del sueño. Ahora el hilo, la casa, una de ellas, a salvo, mientras tanto.
cual junto a indignado. Existir no es digno, por eso junto a indignado. Cual cabeza en alto, erguida sobre el cuello, sobre elevada, mentón paralelo al suelo, también los párpados a los pies paralelos, que siguen en el suelo los pies. Agravio de la parte superior con las extremidades inferiores, la dignidad. Cual junto a indignado, de existir. Tal vez considerar la retirada dignamente, aprender a cerrar con dignidad, ojos al bies, como a quien no le incumbe, pulgares abrochados al chaleco, modalidad romántica, tardía. Imposible oficiar sin atuendo apropiado. ¿Cuál en ropa interior? Por el aire, espeso, canicular, impropio. ¿Impropio? Borrar impropio. Por el aire, residual. El sol, acaso ardiendo, en las Termópilas. Los héroes sedientos orinan en sus cascos. Cual, con un casco en la mano, recorriendo la historia. En la edad romántica el casco como un cáliz alzado. Al final, en las páginas en blanco, las de los pueblos silenciados, la tierra esquilmada y la vergüenza, cual, agotado, contempla el horizonte. Pronuncia la palabra hermosura, o mejor, lo intenta pronunciarla. Lleva el casco a sus labios. La orina del héroe se ha secado. Escribir para curar, en la carne abierta, en el dolor de todos, en esa muerte que emana en mí y es la de todos. Escribir para ahuyentar la angustia que describe sus círculos de cóndor sobre la presa, aunque en el alma no. En el alma, la estimación del tiempo que concluye y es arriba algo más que un silencio con ojos semiabiertos. Escribir como condescendencia y como rebeldía, sin elección, sin pausa, porque se va la luz, las fuerzas se le acaban y el ser se va de vuelo en las garras de un ave carroñera. Escribir para decir el grito, para arrancarlo, para convertirlo, para transformarlo, para desmenuzarlo, para eliminarlo. Escribir el dolor para proyectarlo, para actuar sobre él con la palabra. Escribir para descansar. Escribir que el sol en invierno es hermoso, por no llorar tan dentro, tan a escondidas. Escribir hasta la extenuación, para que se derrame el dolor contenido desde el inicio del mundo. Escribir para rebelarse, sin provecho, a pesar de la derrota ya prevista, porque no hay rebeldía que no esté justificada, ni violencia que no sea en el fondo inocente. Escribir con derecho al llanto. Escribir para curar. Escribir para guarecerse. Escribir como si cerrase los ojos, para no cerrarlos, para mover la mano y seguir su curso, para sentirse viva aún, para aplazar la angustia, como simulación, para guiar la mente y que no se desboque, para controlar lo controlable. Escribir como quien deja la luz encendida y duerme de pie sobre sí mismo para saldar las cuentas con el miedo. Escribir para reorganizar. Escribir sin hacer concesiones. Escribir como quien desespera para cauterizar, para tomarle las medidas al miedo, para conjurar, para morder de nuevo el anzuelo de la vida, para no claudicar,
Escribir para apuntar al blanco. Escribir con palabras pequeñas, palabras cotidianas, palabras muy concretas, palabras ojo, palabras animales, palabras boca de gato, ásperas por dentro y por fuera, suaves como tal vez. Palabras latigazo, como demasiado y tarde. Escribir para no mentir, para dejar de mentir con palabras abstractas, para poder decir tan solo lo que cuenta. Decir que a las 11 de la noche de hoy, mientras la luz calienta el lado izquierdo de mi almohada y la sábana verde se desdobla en el espejo del armario, estoy en mí, en el lugar en que acostumbro a encontrarme, en este aquí hecho de extraña duración en lo mismo, repitiéndome, la carne dolorida, los huesos lastimados, los nervios, la piel tirante, amoratada, el pelo encanecido, el grito solo postergado. Y hoy, a las 11 de la noche de hoy, mientras la luz calienta el lado izquierdo de mi almohada, muere un niño, o dos, o no sé cuántos mueren y una anciana dice sus últimas palabras, o no las dice y muere y es otra la que habla, pero no habla, dice, apenas dice y muere sin decir apenas nada, y algo se me atraganta, tal vez un alarido largo como las 11 horas de esta noche, o tal vez la conciencia, que duerme encendida como una lumbre, la conciencia de todos los que mueren, como una fogata, un espantoso incendio que prende en las ventanas de la ciudad y en el mar no se apaga, una conciencia absurda, una antorcha horizonte, la conciencia de todos los que saben que se están acabando en sus huesos de antorcha, hoy, mañana, siempre. Escribir. Todas las muertes son mi muerte. Mi grito es el de todos y no hay consentimiento. Escribir. ¿Para consentir? Escribir para rebelarse. No hay lugar para plegarias, no hay lugar para el sosiego. El ajuste de las almas se hace en rebeldía. Estamos solas y nos pertenecemos. En nosotras está el poder. Somos un pueblo de almas en rebeldía. Despertad. Lo que escribo aquí se traza en el aire. El dolor es la senda. El dolor es el medio. Por el dolor la fuerza que combate el dolor y lo transforma. Por el dolor deshago mi dolor en lo ajeno y el ajeno en el mío. Escribir. Para desesperar. Por todos los que están, por todos los que fueron, los desaparecidos. Escribir para cuidar sus desapariciones, para alimentarlas, para que no se enturbien, no tan pronto, no tan siempre, pronto. Escribir, para desestructurar. Para vencer las estructuras, para contradecir lo dicho, para demoler, escribir para desestimar, para aprender la delgadez del trazo, su vacío, habituarse a él, a su insignificancia. Escribir para insignificar, escribir inútilmente, para ejercer lo inútil, para abrazar lo inútil, para hacer de la inutilidad un manantial. Escritura como sortilegio. Volé esta madrugada más alto que ninguna otra vez. Cada noche, en la duración de un grito, viene una sombra nueva. Cada noche, en la duración de un grito, un alma acude a mí. La acojo en el grito. Ella no dura, solo se abre, y hay que entrar, suavizar, no hay que recordar, tan solo entrar, respirando. Escribir luego para reforzar los frágiles puentes, los conductos sutiles, con temor de que se borren en el espacio leve entre lo presentido y lo sentido.
Escribir para desescribir, para desdecir, para reorganizar las conciencias y que cada una cumpla su ceguera. El espacio de las almas ha de guardarse oculto. En la palabra está el engaño. Escribir, pues, para confundir, para emborronar y luego volver a escribir en el orden que conviene el mundo que hemos aprendido. Escribir como quien cuenta los pasos que da, por no oír el silencio, como quien cuenta pasos 1, 2, y se salta el tercero, 4, 5, para ver si se ha ido, para comprobar, pero no, sigue estando, y ya no dejará de andar para contar los pasos hasta caer exhausto en el silencio enorme que se ensancha entre sus piernas como un charco de sangre. Escribir, porque el héroe se hace con el miedo, sobre todo su miedo, a partir de su miedo. Se hace héroe el héroe, ahuecando el miedo y llenándolo de acción para entumecerlo, haciendo tiempo en lo hermoso, haciendo tiempo en lo vivo. Yo no soy ningún héroe. Yo solo escribo para colmar la distancia entre mi miedo y yo. Escribir se pone un abrigo de cuero. Escribir, un hombre joven se levanta del asiento, se pone un abrigo de cuero, lleva gafas oscuras, se vuelve, su espalda es ancha, se dirige a la puerta. No sé qué hará mañana, no le conozco. Ha cruzado la vía. El cristal me devuelve mis ojos y esa tristeza que se mide en mis labios. El hombre joven tal vez camina hacia una casa. Tal vez sea su casa. Escribir en mi rostro el paisaje, atravesándolo el paisaje. Escribir. Tiene las uñas recortadas. Escribir. Se desprende muy lenta de una frase, la desliza en el cuaderno y espera. Tiene las uñas recortadas y una blusa de encaje. Lleva una bolsa color de violeta en las rodillas. Cuando respira hace juego con los versos de Sylvia Plath. Hay un desfiladero en su mirada y no termina de cruzarlo. Escribir para confundir las palabras y que las cosas aparezcan. Campos de limoneros cargados con sus frutos y cañizales separando sembrados y vinagreras cubriendo de oro los taludes. Que las cosas presionen, que un mundo se abra paso. Es invierno y ya crecen el trigo y la alfalfa. Aún hay campo entre ciudades y hermosos pueblos y una anciana se sienta en un portal con un rayo de sol en su regazo. La tierra arada humea bajo el sol y los olivos jóvenes tensan sus cuerpos retorcidos hacia el cielo. Creciendo. Crecer es ascender. Crecer es ensancharse. Crecer es romper límites. Crecer es invadir. Que estallen los cristales de mis manos, que abran ojos en las letras. Hileras de olivos, sus sombras paralelas. Escribir para rastrear. Escribir para perdonar, para ser perdonado. Donde hallaré al sacerdote, al mediador, aquel que tenga conocimiento de los límites y el poder de traspasarlos. Donde hallaré a aquel capaz de arder sin consumirse y entre los muertos y los vivos ecualizar, transformar, bendecir. Escribir para hallar la paz después de haber hablado con los muertos. Escribir para sellar la paz, para conciliar en mí, para perdonar en mí. Escribir la culpa misma que golpea y se licúa en el pecho y surte y es agua que emana con fuerza y que nos une, agua que forma remolino de amor irradiando.
Todas las culpas son el mismo sufrimiento, el de existir queriendo, queriendo serlo todo, queriéndolo todo, y todo está en mis manos, en esta encrucijada donde permanecemos el tiempo suficiente para sufrirlo todo. En mi interior barrunto el gran estruendo, todo el dolor del mundo me pesa entre los muslos. Abrid los ojos, ved, es tan terrible vivir, quien sobrevive saluda, morituri somos todos. Toda la historia de tu estirpe está presente y te reclama como crisol. Eres la mediadora, operas en ti misma el milagro de la conciliación y de repente soportas el peso del mundo y su dolor, lo bebes todo entero, agradecida. Escribir. Porque crujen las rodillas y hay como un sueño esperando ser soñado justo detrás del dolor. Hoy observé las gaviotas. He de volar muy alto esta noche. He de volar sin lastre hasta que amanezca. Escribir otoño. Para recordar cómo uníamos castañas con palillos de dientes y surgían princesas y perros y dragones y mi madre era hermosa y, quién sabe, tal vez fue feliz también ella ese día. Escribir. Para arquear el espinazo de las letras a imagen del dolor. Para trazar las líneas de la vida, líneas que se encogen, líneas retráctiles, como nervios apresados en la carne, como venas quebradizas, venenos infiltrados en las arterias, líneas que merodean en torno al corazón calado por la angustia y el cansancio, líneas como cables tendidos entre una vida y otra menos vida, líneas ultracortas, líneas entrecortadas, líneas respiradero. Líneas túnel para desembocar en el horizonte, recuperar allí las fuerzas del principio, pero líneas quebradas, presionadas, oprimidas, líneas de vuelta atrás, combadas sobre el tiempo que queda, el tiempo que nos queda, termitero o volcán vaciado por los seres, los insectos, la lava que operan desde dentro. Líneas de retroceso. Si fuesen solo al sueño, pero no, más abajo. Escribir como quien muerde un rayo con los brazos en cruz. Escribir que sus pulmones se cerraron como las alas de una mariposa. Dejó un rastro de polvo azul en los dedos de quienes fueron a tocarla. Escribir como aquel que se fuga de un hospital y arrastra tras de sí las sondas, el goteo, la máscara de oxígeno y corre sobre agujas envenenadas. Despertad. Nadie podrá evitarlo. Solo es cuestión de tiempo. Contad los gritos que dais en el fondo del agua. Contad los gritos. Cada cual con su dolor a solas. El mismo dolor de todos. Alguien disimula. Sonríe. Devuelvo la sonrisa. Sé que para él ya oscureció. También él lo sabe. Pero se esfuerza. Todos nos esforzamos. Gritar es esforzarse. Gritar es rebelarse. Escribir porque alguien olvidó gritar y hay un espacio blanco ahora que lo habita. Escribir porque es la forma más veloz que tengo de moverme. Escribir. Y no hacer literatura. ¿Y qué más da? Hay demasiado dolor en el pozo de este cuerpo para que me resulte importante una cuestión de este tipo. Escribo para que el agua envenene. Me pedís palabras que consuelan.
palabras que os confirmen vuestras ansias profundas y os libren de angustias permanentes. Pero yo ya no tengo palabras de este género. Aceptad mi silencio, lo mejor de mí. Huid del soplo que pronuncia en mi boca la amarga condición de lo humano. Y entre tanto, dejadme contemplar el vuelo de la ropa tendida en las ventanas.